Poila sab ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh job card laga opor te apni khan ke etu khobor toh loi ani di ase. Kunba beneficiary khan para toh hoile November laga bi kineka ase aro December laga bi kina ase, eneka etu payment laga opor te hota baji kuri thaka karne bana la ase. Etu tu hoile toh etu job card laga payment tu hoile toh apuni khan kam kura hisab te, demand kura hisab te etu poisa pabole laga ase. Etu toh monthly pabole laga bi nohoi, hoile bi ketia apuni kam kurise etu hisab te etu payment tu pabo. Aru kunba la toh delay bi hoi jai, technical issue bi thake, nohole sanction laga hisab te bi thake. Etu tu hoile toh government para tu hoile after 15 days pabo nishina ama khan yate dikhibo pari ase. Hoile bi etu tu hoile toh exact 15 days etu hisab te tu napai. Sanction laga opor te bi thake, aro tate fund nathaka thaka opor te bi thake. Etu nohoi kena technical issue te bi, FTO laga problem te bi eneka hoi thake. Etu tu hoile toh kam kuri dia toh pa toh pabo, hoile bi exact etu timely napai. Etu karne kunba para tu hoile November laga toh paise aro December laga pa nai, aro kunba toh November laga tak bi napai. Eneka hota baji kuri thaka karne koa ase. Aro etu tu amount tu kina ase, aro kiman dibole laga ase, aro kiman days kurise, etu la opor te ama khan eke logot sabo. First te ama khan sabo, yate tu hoile toh November moina te demand kura laga ase. Etu tu hoile financial year 2025-26 laga ase. Koa nishina, etu tu hoile toh November moina te kam kura laga. Etu kiman days kam kurise, apni khan ke dikhai di ase. 10 days kam kura toh ama khan yate dikhibo pari ase. Toh 10 days laga kiman pabole ase, apni khan onko kuribo karne apni khan ke koi kena thakibo poila laga video te bi. Toh 241 thakishe financial year 2025-26 te. Toh 241 into 10 days koile toh kiman pabo, etu bi apni khan ke koina ase, hoile bi eneka pabole laga bi apni khan ke dikhai dibo. Sabi koa nishina, yate toh hoile toh 241 into 10 days, mane 10 din kam kurise apuni. Ena kurise koile 2410 pabo. Etu toh hoile 241 into 10 days onko kurise koile eneka ulai. Etu amount toh hoile toh beneficiary logote pabole ase. Toh apuni 10 days kam kurise toh 2410 pabo. Aro yate bi financial year tu same ase, 2025-26. Yate toh hoile toh date tu alag thakibo aro moina bi alag thakibo. Yate toh hoile toh 12 December 2025 te kam kura toh hoile toh 15 days kam kura toh hoile ama khan yate dikhibo pari ase. Toh 15 days into 241, etu bi onko kurina saishe koile toh kiman paishe apni khan ke etu bi dikhai dibo. Sabi yate toh hoile toh amount toh hoile olop bishi dikhibo pari ase. 241 into 15 days koile toh 3615 ena ama khan amount toh dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh amount toh hoile days hisab te increase bi thakibo aro decrease bi thakibo, mane bishi thakibo nohole komti thakibo. Etu toh hoile toh koa nishina days hisab te etu amount toh pabole ase. Toh kunba para toh koi, takhan ke toh olop bishi paishe, moikhan ke toh olop chutu paishe, nohole alag district te toh ena chutu paishe, aro amakhan district te toh nohole amakhan block te toh hoile toh komti pai ena koi thake. Bishi aro komti laga kotha nohoi, hoile bi days hisab te pabo. Kiman days apuni kam kurise etu hisab te pabo. Etu toh hoile toh 15 days kam kurise toh etu beneficiary para toh hoile 3615 pa toh hoile amakhan yate dikhibo pari ase. Aro yate bi amakhan dikhibo pari ase ki financial year toh same ase, aro yate bi December laga ase, 12/2025. Etu toh hoile toh date toh alag ase, 9 December 2025 ena dikhibo pari ase. Koa nishina date toh alag alag thakibo, moina eke hoile bi date toh alag alag te kam kura hisab te thakibo. Mane eke din te kam kura bi thake aro alag alag din te kam kura bi thake. Etu toh hoile toh 9/12/2025 koina dikhibo pari ase. Aro yate toh komti days toh kam kura toh hoile amakhan dikhibo pari ase 4 days. Toh 4 days into 241 koile kiman pabo? Etu laga bi amakhan sabo. Sabi yate toh hoile toh 241 into 4 days koile toh 964 ena dikhibo pari ase. Toh kunba ke toh komti pai ase, kunba ke toh bishi pai ase koa toh days laga opor te pa toh amakhan dikhibo pari ase. Kunba ke toh bishi pabo aro kunba ke toh komti pabo. Etu toh hoile toh days hisab te kiman days kam kurise etu hisab te pabo koina aro bi apni khan ke repeat toh koi di ase. Aro yate bi amakhan dikhibo pari ase koa nishina days toh alag alag ase. Yate toh 15 December 2025 te dikhibo pari ase. Toh days toh hoile toh 15/12/2025, moina toh eke ase hoile bi days alag ase aro financial year toh same ase, 2025-26. Yate toh hoile toh 7 days laga toh amakhan dikhibo pari ase. Toh 7 days into 241, mane onko kurise koile kiman pabo, etu bi apni khan ke dikhai dibo. Sabi yate toh hoile toh 7 days into 241 koile toh 1687 ena dikhibo pari ase. Etu toh hoile toh koa nishina days hisab te etu poisa toh 1687, 7 days ke pa toh amakhan yate dikhibo pari ase. Etu karne apni khan ke koi ase ki kunba beneficiary khan etu confuse hua, mane puzzle hoise, nohole confuse hoise. Etu tu ki hisab te ase na, kunba ke bishi, kunba ke chutu, etu ki hisab te paise na, eneka koa pra etu bi apni khan ke clear kuri di ase ki days hisab te pabo, kiman days apni kam kurise etu hisab te pabo. Aro monthly bi napabo, aro pabo, etu bi ase. Kile napabo laga tu ki ase koile, kam kura nai koile napabo, aro kam kurise koile tu monthly pabole bi chances ase. Tate tu hoile tu November te paise koile December te bi pabo, eneka laga bi ase. Aro kunba tu November te kam kura nai koile tu November laga tu napabo, aro December te kam kurise koile December laga tu pabo, eneka ase. To monthly kurise koile tu monthly hisab te pabo, aro monthly kura nai koile tu etu hisab te napabo. Aro days bi alag alag thakibo, aro date alag alag thakibo. Moina eki hoile bi days tu alag thakibo, aro kunba tu eki din te kam kura bi thake, block wise hisab te nohole district wise hisab te alag alag thakibo. Etu tu hoile tu koa nishina kam kura hisab te pabo. Aro etu tu hoile date tu kunba tu same log pai, aro kunba tu alag log pai. Hoile bi kunba beneficiary khan tu nabujia khan ko bi etu khan pra hoile tu alag alag kineka pai ase, aro takhan ke tu bishi, ama khan ke tu chutu, etu ki hisab te eneka koi thaka karne etu bi koi di ase. Apni kiman days kam kurise, 3 days koile 3 days, 5 days koile 5 days, 10 days koile 10 days, nohole 15 days koile 15 days, eneka te kam kura hisab te pabo koina etu bi apni khan ke koi di ase. Etu karne kunba la tu hoile November laga bi pa nai, aro December laga bi pa nai koise. Kunba la tu hoile November laga tu already pai loise, aro December laga tu kunba la pa nai. Etu tu hoile tu pabo karne akha kuri thakibo, kile apni already kam kurina ase, etu hisab te kam kuri dise koile tu pabo. Etu karne mon dukh nakuribi, napai kena thaka tu hoile pai jabo. Aro totally napa tu hoile tu apni laga account, DBT link nathaka account aro apni laga document khan thik thak nathaka pra reject hua bi thake, nohole inactive hoi jai. Etu tu hoile update kuribo lagibo koina poila la video te bi banai na thakibo. Etu karne apni la account te kiba problem ase nai, etu la opor te tu VDP khan ke log kuribi. Apni laga dukh tu hoile tu VDP khan nohole department pra apni khan ke madad kuribo. Etu karne apni khan la dukh tu share kuribi. Document khan nohole bank account, Aadhaar khan galti thakise koile tu napa hoi jabo totally, nohole off hoi jabo, mane reject hoi jai na bi thakibo. Etu tu VDP khan pra bi nohoi, department pra bi nohoi, hoile bi apni la document thik thak nathaka pra nohole bank account, Aadhaar seeding khan thik thak nohole DBT link nathaka karne napa hobo koina etu bi koi di ase. Etu karne totally napai na thaka khan bi apni khan VDP khan logote, department khan logote apni khan la dukh tu share kuribi koina etu bi koi di ase. Etu karne kiman days pabole ase aro kiman days pai ase aro etu napa tu ki hisab te ase na ena koi thaka karne aro kunba tu hoile bishi dangor ki hisab te ase na koa pra apni khan ke etu koi di ase. Etu tu hoile days hisab te kam kura hisab te pabo koina apni khan ke etu short pra video banai di ase. Aro kunba tu Naga Tech channel ke notun ase koile tu subscribe kuri dibi. Aro sai thaka khan bi subscribe nakuri na thakise koile tu subscribe kuri dibi. Apni khan ke update tu loi ani di thakibo. Aro bi job card laga hoile bi, aro PM Kisan laga hoile bi, ki laga hoile bi, scheme laga tu hoile update tu loi ani di thakibo. Etu karne koa nishina subscribe nakuri kena sai thaka khan hoile bi subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi koina apni khan ke etu bi koi di ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Etia karne imani, for more updates sai thakibi The Naga Tech.